Silonijan LAMPS kilik mesen pensi pachun ponlo. Kedamtang Chiti niphai 20 arni Durmi arni Silonijan Forest IB along adap porphai 10 apor pen M/S Silonijan Cooperative Society Limited along ningkan 2022 lapen ningkan 2025 ningkan kethom apharman kemesen pen kelang ponji aphan bangphu kangvai kepado pon mesen pensi pachun ponlo. Bangso kilik along shareholder atum aning kehang ning kachethe abangphu atum bang 13 atum aphan kilik pado pon pen chingvai pondet aphi mei pado ponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen lakha 24 Deopani constituency MAC Sorbon Telenga arideng pen kehaitang atum aphan poho arvaksi certificate pi pajir ponlo. Mei along alangli pen kilik kehai atum aphan an ahirjume pajir dunsi M/S Silonijan Cooperative Society Limited aphrang pen apar keklem kedam lapen rat atum mesen pen ali kelong ponji anparta bangso a-society kachingthur anat kapaphrang ponji aphan sai klem dam pon pamepo pusi ning pathe ponlo. Bangso amei along alangli ahin pen seta un an pen keklem kedam kacherap cheto dunsi sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen seta un an kedo-an pen avarsai ason amung seta kerap kepajir ponji aphan bor-i ponpo pusi laso amei along pen rat atum aphan aning kapathe alam than pon. Lasonsi halapu kilik along kachepahai dun atum amen lapen vote kelong pon aphai lapuson henlo. Rajesh Terang, 161, Jiten Hazarika, 140, Santosh Kumar, 136, Marson Hanse, 136, Diamond Teron, 135, Ronjit Singh Tanti, 135, Amar Tisso, 129, Kamal Sunar, 127, Loknath Upadhyay, 126, Ramesh Adhikari, 125, Boron Terang, 125, Joyram Teron, 121 lapen Sarsing Tisso ST alanglitum henlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Lotikimi News, Karbi Anglong. ছাৰ, আজি লেম ইলেকশ্যন বিষয়ে অলপ ক'ব নেকি? হয়, আজি আমাৰ সৰ্বপ্ৰথমে আপোনালোকক ধন্যবাদ সাংবাদিক বন্ধুসকলক। আজি আমাৰ 24 নং দেওপানী যি দুটা আমাৰ লেম্পছ আছে, সেই লেম্পছৰ ছ'চাইটিৰ আজি আমাৰ নিৰ্বাচন আজি যোৱা 9 তাৰিখৰ পৰা আমাৰ আছিলে, 12 তাৰিখে উইড্ৰল আছিলে আৰু আজি আমাৰ 20 তাৰিখে ইলেকশ্যন আছিলে। সেই ইলেকশ্যনৰ প্ৰক্ৰিয়াত আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তা সকলোৱে লগ লাগি আজি সকলো সহায় সহযোগিতাৰ অন্তৰ্গত আজি গোটেইখিনিয়ে জিকিবলৈ সক্ষম হৈছে। জিকিছে আৰু সেয়ে অনুযায়ী আমাৰ লেম্পছখন পৰিপূৰ্ণভাৱে আমি গঠন কৰিব পাৰিছোঁ। কিমানজন আছিলে, ছাৰ? আমাৰ কেণ্ডিডেট 27 জন আছিলে আৰু 27ৰ পৰা মহিলা দুজন ৰিজাৰ্ভ, আমাৰ STৰ কাৰণে দুজন দিছিলে, আমাৰ ST এজন জিকিলে আৰু আমাৰ 12 জন এনেকা আনৰিজাৰ্ভ। গতিকে সকলোৱে জিকাৰ আমি উলাহ মালহ যাচিছোঁ, সকলোকে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰোঁ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সন্মানীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰোঁ আৰু লগতে সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰোঁ অফিচাৰসকলক যে সুচৰুৰূপে আজি আমাৰ লেম্পছখন পৰিপূৰ্ণভাৱে আমাৰ কমিটিখন গঠন হ'ল। Sir, BJP? আমাৰ বিজেপি দলৰ পৰা আঠজন জিকিছে আৰু STৰ পৰা এজন বিজেপিৰে হয়, নজন জিকিছে।